Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, ami gom así. Ami añárar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun uggwá hóbor, ziín niki Bangladec odda Bormar border or mazé becá-becí mukabela ókkol soledde, hínor babote hoiyúm buli acá gorír. Ziín Bangladecor news asé, iínor mazé live tulíyore kessú Rohingyar fuain ókkol Bangladecor héçake dáiyore gulir zohóm loi aiyédde dahá zar. Ehá Mog bagir loiyore mukabela óiye dé héçe. Ziín Bangladecí ókkol asé, itará yó hoekzon zohóm óiye buli hoór, ar eggúa gura fua, maiyafua mori giyé goi guli foriyore, endilla hoiyore Bangladecor hóbor mutabek dahá zar. Mongdur uttore border post 45, 46, 39, 36. E zaga iínor mazé ziín Arakan Rohingya Army, ARA, Nobi Husen Hakkur group asé, itará loi Mog bagi loiyore goto raitta lótiyore mukabela becá-becí soillé eén hoiyore Nobi Husen group or ziín Facebook page asé, iínor mazé leikké dé yiánoré dahá giyé. Ehá Bormar héçake ziyán niki doriyar mazé naf doriya Tutaddiya buli hoiyore asé dé zaga híanoré Mog bagiye kobza gorí felail, híanottún transit hísafe tará estemal goittó, yiánoré Mog bagiye kobza goijjé dé héndilla zaga híanoré ziín ARA r member ókkol asé, hítara sairó dhagottú gír diyé buli hoiyore yar age video loiyore daháiye, ar Nobi Husenor torfóttuno boóut dhilla goríyore endilla hotábattára hoiyé, hoónor baade tará zaga híanottú nolore duniyar muúntu elan ó goijjé. Ehá Mog bagi iínoré follow goijjé, location yíanoré target goijjé, baade drone loi aiyóre agottún confirm gorónor baade ítararé hámla goijjé hoódde yíanoré yó zanai. Ehá ziín Bangladecor héçakor Waikkam buli hoiyóre zaga asé dé héttun uggúa Bangladecí guli foriyóre mori giyé goi, ar híbaré toitta góror mazé raikké, ar ziín rastagháth asé iínoré sáf goríyoré ziín pablik asé itará bon gorí félaiyé, ar ziyán niki Tutaddiya asé yíanor mazé hámla gorónor zoriya ziín Mog bagi asé itará yó counter attack goijjé dé híbar mazé becá-becí ARA r member ókkol moijjé ar Mog bagittú yó moijjé endilla hoódde dahá zar. Ehá kessú kessúye híin sóiyi nozaníyoré ARSA r member ókkol ar kessúye hoódde ARA r member ókkol endilla yó hoór. Bangladecor media ókkole uggúaye hoódde RSO, ar uggúaye hoódde ARSA, ar uggúaye hoódde ARA. Endilla gorí goríyoré tarár torfóttun héndilla elan goijjé. Ar ziín Bangladecor hókumotor zimmadar ókkol asé, itarár torfóttun hon group alok goríyoré nohoór, Rohingyar átiyar dóijje dé faáthi engoi. E ze maiyafuwa niki moijjé híbar nam Afnan, 7 bosór, zibá Josimuddin hoó, ibár zí dé yíanoré yó endilla Bangladecor hóbor mutabek zana giyé. Ar Bangladecor SI zibá Khokon Chandra Rudra zibá niki asé, ibár torfóttun hoó mutabek goto raitta lótiyoré ziín niki Mog bagi asé itará loiyóre Rohingyar átiyar dóijje dé hítara loiyóre rait bór endilla mukabela soillé dé, gulir abas ókkol dhoóñr dhoóñr endilla fúna giyé, endilla dhoóñr dhoóñr zettót mazé abas ókkol fúna giyé, ziín law enforcement ókkol asé, yáni fulic, RAB, border guard, BGB, ziín asé, army só. Endilla border or mazé security mozbut gorí diya giyé, baade ziín ARA r member ókkol asé, hítara foóila endilla raitbór goríyoré fózor óite óite tará Bangladecór eçakiyóno mazé maijja ziyán niki zero point asé, yiánor mazé aiccé, aite aite baade biínna 9 baze arekbar Mog bagiye hámla ókkol goijjé, kiyólla tará drone loi saiyóre honnót aiccé yián saiyóre hámla ókkol gorónor zoriya uggúa guli gula endilla Bangladecór eçake foriyóre maiyafuar gat fori mori giyé goi. Baade aró kessú zohóm óiye buli hoiyóre Bangladecór Prothom Alor mazé leikké ar Teknaf Newsor mazé lekédde dahá zar. Ehá ziín niki law enforcement asé, ítara information ókkol dola gorér ar fulicó mozbutir sáte héçe zai no fare. Ar híbare ehón ziín zohóm óiye, endilla Nobi Husén gurufór ziín zohóm óiye, hítarare ambulance ot boriyóre Bangladecór BGB r torfóttun dabai goríbolla loi giyé goi, ar ziín niki baki asé, iínoré yó endilla Bangladecór ramur fulic baade uáikkamor ziín zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun ehón bon goríyoré raikké dé yiánoré zanai. Ehá héçe Nobi Husónor torfóttun ziín kempottún kobza gorí, daháti gorí loi giyé dé héndilla fuain ó asé buli hoiyé, héçe bútore becá becí fuain, ziínoré dui din bát no de dé héndilla fuain oddá norom ói giyé goi. Ar kessú kessú Rohingya ókkole hoódde, Nobi Husónoré yó endilla maramari íte fúrai giyé goi, endilla yó hoódde dahá zar, kintu ARA r torfóttun yiánoré message dilam, kintu ítara juab no de. Ar mamela hoddúr confirm de yiánor babote fura furlela goríyoré onorár muúntu detail or sáte zahér goríyum. Ehá ziín Mongdur uttore mukabela óiye, ibá ARSA loiyóre óiye né no, iínor babote yó sual gorí aiccé dé héçe ítara hoódde añárattún aijjó mukabela no, ibá añárar loiyóre honó baza nái, añára aijjó mukabela no gorí, añára toiyari gorír, goríyum joldittú joldi endilla hoiyóre juab diyé. Ehá, yiántun aidde háilla ICJ r mamela ekkán soler, ICJ r mamela solibar somot international ekkán tribunal or mazé ham gorédde hísabe, yiántun ekkán nizam tákiyó ziín Rohingyar átiyar doijjé dé báiyain endilla hoiyóre, kessú Rohingya ókkole hoóilde asé, yiánoré héndilla borbad dibolla Nobi Husónor torfóttun eén duadi goré fán goríyoré, goto háilla ziín niki tará video ókkol niyalaiyé, niyalaiyé dé iínoré, uitará cúndor goríyoré spot loiyóre táki, bála goríyoré hámla goijjé, ar ziín moijjé iínor juab hámaká Nobi Husónottún doonnan zorurot. Kiyólla hoilé fuain hín ziín niki laráir teknik húdun asé dé, héndilla fuaindor dóil no lage, ziín fuain ókkol dáiye goi, uggúa larái goré dé maincór loi giya loi bec kom. Ehá, eçé bec adiya dáiye goi dé héçe, guli háiye dé híin ó no, héçe kessú helpar ókkol, ar kessú bon gorí raikké dé, ar kessú maltal Bangladecór héçe ané dé héndilla fuain wapes dáiye dé, endilla hoiyóre hoór. Ehá ziín media ókkol, Bangladeshi ókkol, ARSA hoilé sempati dahaibolla en hoiyóre endilla hoiyé dé, yiánoré yó dahá giyé. Kintu sóiyi sóiyi nizor zibá organization or mazé ham goré híbar utattún himmot de dé nam híbar, ze niki organization híbar mazé nizor razi robbot loiyóre mehénnot goré, híbaye organization híbar nam dóille taráttu uggúa fokór endilla zahér ó. Kintu zen tará niki endilla alok goríyoré kidnap gorí loi giyé dé asé, ar mal ókkol añçaibólla loi giyé dé asé, endilla ar training faiya fuain ziín niki ehón video mazé dahá zar, itará training faiya fuaindor dóil dahá no za. Kiyólla training faiya fuain ar hás goríyoré itará uggúa gulir dó boi no faribó endilla fuain edda dahá zar, ziín beci norom fuain. Ítara AK-47 deben, iín boi faron beci dhoóñr muckil, iín bec adiya helpar óibo. Yiánolla buliyóre beggíline nizam mari táko, mamela hoddúrottu hoddúr hondilla óiye dé yián fura detail or sáte onorár muúntu házir goríyum buli acá gorí. Añí onoráttu eddúr ma bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.